Itulah tadi sambutan dari Bapak Kepala Desa sekaligus panitia penyelenggara. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau tadi dapat kita amalkan di tahun-tahun berikutnya. Baiklah, kita masuk ke acara yang keempat, yaitu acara pokok tausiah atau ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru atau Ustaz Haji Iskandar dari Sungai Tabuk, Banjarmasin. Kepada beliau kami persilahkan. Duduk kah berdiri kah? Diri aja guru eh. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وأعظم بذلك فخرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي عرج بحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم من المسجد الأقصى إلى السماوات السبع حتى إلى سدرة المنتهى ومستوى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي رأى ربه بلا كيف ولا انحصار وتجلى. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بجاه وبحق محمد صلى الله عليه وسلم. أستركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. كونوا لنا على ما كان منا في الحس والمعنى، ونوينا التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وأعنا فيها بالصلاة والصيام والقيام وتلاوة القرآن. أما بعد. Yang ulun muliakan dan sama-sama kita muliakan, para habaib, para syaraif di mana pun mereka berada, wabil khusus sahibul majlis wa sahibul bait, Sayyidil Walid Al Habib Salim bin Habib Hasan Bahasyim. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan jasad beliau, Allah mudahkan segala urusan beliau, dan mudah-mudahan kita semua hadir di tempat ini mendapatkan keberkahan daripada datu beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu kita ketahui, para habaib, para syaraif, mereka adalah dzurriyyah Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersambung nasabnya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dikatakan Nabi, "Kullu sababin wa nasabin munqati'un ila yaumil qiyamah illa sababi wa nasabi." Setiap sebab dan nasab itu terputus pada hari kiamat, melainkan sebabku dan nasabku. Dan mereka para habaib, para syaraif, kemuliaan mereka langsung Allah yang memberikan. Kalau ada yang bertanya, apa bedanya kita orang ahwal dengan para habaib, para syaraif? Perbedaan yang utama, mereka di dalam tubuh mereka mengalir darah suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nang kadada di kayah kita. Di tubuh mereka ada darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa pun mereka, bagaimanapun mereka, yang alim, yang tidak alim, yang tua, yang muda, yang laki-laki dan perempuannya. Semua mereka, di tubuh mereka ada darah suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di darah kita kadada, di tubuh kita nitu. Nah, ini nang kita kada beisi. Itu kemuliaan mereka yang asli. Yang kita orang ahwal kada kawa menuruti dan kada boleh kita iri dengan kemuliaan yang Allah berikan kepada mereka. Yang mana dikatakan, "La tadhhabud dunya." Qala Rasulullah di dalam salah satu riwayat di dalam kitab Hilyatul Auliya yang dikarang oleh Imam Abu Nuaim, juz 5. Yang fadilat, siapa mempunyai kitab Hilyatul Auliya di rumahnya, kata ulama, maka orang itu dijadikan orang yang saleh atau minal auliya. Kalau tidak dia, anaknya ada yang dijadikan aulia. Kalau tidak anaknya, cucunya ada yang dijadikan oleh Allah sebagai orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilyatul Aulia ada 11 jilid, ada 12 jilid. Harganya insya Allah ya paling larang 2 juta. Jadi minta maaf kalau ada guru-guru itu harus bisi kitab itu. Karena fadilatnya luar biasa. Ini dikatakan oleh ulama. Termasuk Abah Guru Sekumpul madahakan dulu. Dalam kitab tersebut dikatakan, "La tadhhabud dunya wa tanqadi hatta yamlika rajulun min ahli baiti yuwatti'u ismahu ismi." Tidak bakalan terjadi kiamat kubra. Dunia tidak bakalan hancur selama masih ada anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam di muka bumi ini. Terakhir anak cucu Nabi yang berada di muka bumi adalah Imam Mahdi Al-Muntadhar. Yang kita dengar dengan Imam Mahdi yang kelak di hari kiamat, di akhir zaman, beliau memerangi akan Dajjal beserta pasukan-pasukannya. Bahkan beliaulah yang membunuh Dajjal dibantu oleh Nabi Isa alaihissalam. Ini keyakinan kita ahli sunnah wal jamaah. Dajjal pasti keluar. Yang mampu mengalahkan Dajjal adalah Imam Mahdi yang dibantu oleh Nabi Allah Isa alaihissalam. Ini fitnah yang luar biasa. Tidak bakalan terjadi kiamat kubra selama masih belum Imam Mahdi muncul ke muka bumi ini. Jadi kalau masih ada dzurriyyah Nabi sallallahu alaihi wasallam di satu daerah, itu tandanya kiamat belum terjadi. Maka dari itu kita harus memuliakan mereka dan mencintai mereka. Karena mencintai mereka sebagai bentuk cinta kita kepada datu mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bohong, dusta, orang yang mengatakan saya cinta kepada Nabi. Ana uhibbu Rasulullah. I love you Rasulullah. Saya cinta kepadamu ya Rasulullah. Tapi dia tidak cinta kepada anak cucu Nabi, itu bohong. Walaupun dia berselawat 1 juta setiap hari, tapi dia tidak cinta kepada anak cucu Nabi, dia tidak bakalan bisa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manam, apakan lagi fil yaqظah. Ini anak cucu Nabi. Banyak orang sekarang tidak mau lagi para ulama membicarakan tentang fadail, kelebihan anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kita harus mencintai mereka dan wajib hukumnya mencintai mereka, bukan sunnah. Siapa yang mewajibkan? Langsung Allah Subhanahu wa taala. "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddah fil qurba." Sampaikan ya Muhammad kepada umatmu, kata Allah, "La as'alukum alaihi ajra," aku tidak minta upahan, tidak minta balasan kepada kalian, karena dengan sebab aku kalian tahu agama yang hak, agama Islam, "Inna dina indallahil Islam." Saya tidak minta balasan, kata Nabi. Aku kada minta upahan lawan buhan ikam, kecuali satu, mawaddah fil qurba. Cintai karabatku, cintai anak cucuku, Muliakan mereka sebagai bentuk cinta kalian kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga yang ulun muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, para asatid. Yang mana mereka para ulama sebagai penyambung dakwah Nabi Muhammad. Para ulama sebagai pewaris ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dikatakan dalam riwayat, "Laulal ulama lakana nasu kal bahaim." Jikalau tidak karena ada para ulama di satu negeri, di satu daerah, niscaya manusia, minta maaf, tak ubahnya seperti binatang. Kalau tidak ada para ulama, tidak ada ulama, guru-guru yang mengajarkan ilmu agama di satu daerah, di satu kampung, orang tersebut tak ubahnya seperti binatang. Kenapa demikian, kata ulama? Karena kalau orang tidak mau belajar, tidak ada ulama, tuan guru yang mengajarkan ilmu di daerah itu, tentunya pasti orang tidak tahu yang benar, yang batil, yang hak dan yang batil, yang benar dan yang salah, tidak tahu dengan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada tahu napa-napa, kada ada ulama di kampung, kada ada maajarakan. Mun kadada tuan guru, tahulah kita cara sembahyang. Tahulah kita tentang mengenal sifat Allah. Tahulah kita tentang ilmu tasawuf dan ilmu-ilmu yang lainnya. Jikalau tidak ada karena dakwah atau ilmu para ulama. Maka dari itu, muliakan mereka para ulama. Akrimul ulama, kata Nabi. Muliakanlah para ulama dan tuan guru kalian. Fa innahum indallahi kurama. Karena mereka orang yang di sisi Allah mulia. Dan juga yang ulun muliakan dan yang ulun hormati, para tetuha masyarakat, pejabat masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Desa, dan juga ada hadir daripada kepolisian, Kamtibmas kah pian? Babinsa. Oh, Babin Kamtibmas. Subhanallah. Hadir sidin di tempat ini, insya Allah kita semua hadir yang di sini, insya Allah dapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita pada pagi menjelang siang ini dikumpulkan Allah di dalam satu acara, satu majelis khusus untuk memperingati Isra Mi'raj Rasulillah sekaligus haul daripada guru kita, Guru Sekumpul. Yang mana alhamdulillah setiap tahun apabila datang bulan Rajab, rami urang peringati Isra Mi'raj. Tambah lagi sekarang haul guru. Mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini, satu niatnya kada lain-lain, karena cinta. Tanyakan hati kita, baapa hadir di majelis Isra Mi'raj? Karena cinta. Karena cinta ini luar biasa. Dengan modal cinta, orang itu dikumpulkan dengan orang yang dia cintai, sekalipun amalnya, ibadahnya tidak seperti orang yang dia cintai. Kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan dikumpulkan nanti bersama Nabi Muhammad, sekalipun ibadah kita tidak seperti Nabi Muhammad. Salat kita tidak sama dengan salatnya Nabi Muhammad. Puasa kita tidak sama dengan puasanya Nabi Muhammad. Ibadah kita jauh dibanding dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan cinta, kita akan dikumpulkan bersama orang yang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. Dalam riwayat, kita tidak terlalu panjang lebar membicarakan tentang Isra Mi'raj. Cuman poin-poin penting yang dapat kita ambil sebagai hikmah, ibrah, pelajaran bagi kita. Berapa kali sudah kita memperingati Maulid dalam, memperingati Rajab nih, Isra Mi'raj pada bulan Rajab ini? Ada juakah sudah diambil hikmahnya? Ada juakah sudah menambah wawasan ilmu kita? Jangan-jangan bah bulik kada tahu lagi napa dikisahkan guru, kada tahu aku jar. Gurunya lucu. Apalagi Habib Mustafa tampar nih, itu banar ai. Tamparnya aja nang ingat. Diingat lagi napa nang disampaiakan sidin. Nah, ini setiap peringatan seperti ini kita ambil beberapa poin penting sebagai ibrah, pelajaran ilmu hikmah yang dapat kita ambil. Jadi renungan bagi kita masing-masing. Dalam riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan oleh Allah ke atas langit karena tanah lawan langit betanding, behehebatan. Nang ngaran urang betanding, pasti handak menang. Kaya pembakal. Pemilihan pembakal handak menang kalo. Kalu pang kena. Sah jaku calon pembakal untuk supaya kalah ngeramput. Handak menang bakal lah, kecuali anu pembakal bayangan haja ada jua bisa bakal kalah haja jar. Karena kada ada musuh. Lalu ujar pambakal nang kuat nang apa nang asal tuh, ikam asal mangawani aku haja kada papa. Nang penting aku ada kawan supaya jangan kotak kosong nang dilawan nih. Nah itu ngarannya anu bayangan ada pander sudah bedulu tuh. Tapi ikam kena bila aku menang ikam aku andak di manakah kena. Nah itu kada berjanjian. Nah ini orang berkompetensi atau orang bertanding pasti handak menang. Ujar tanah, wahai langit, aku lebih mulia dari ikam. Aku lebih hebat dari ikam. Kenapa? Jar, karena aku beisi laut, kaya ikam kada ada laut. Di tempatku adanya sungai, adanya gunung, adanya pohon-pohonan, adanya tumbuh-tumbuhan, adanya kampung, adanya negeri, adanya kota dan lain-lainnya. Di wayah ikam, di kaya ikam kada ada. Jar langit, aku gin ada jua nang ikam kada beisi, tanah ai. Napang? Aku beisi matahari. Mun kadada cahaya matahari di siang ikam bakadap umuran. Nyaman lo orang bakadap. Gagap, gagap. Handak manggagap bini bisa tagagap mintuha. Nah, bakadap. Kada nyamanan bakadap kita. Nah, cahaya matahari ada di siang hari, lalu kelihatan, nampaklah cahaya itu menampakkan akan adanya kehidupan. Kemudian di tempatku adanya bulan yang menyinari ikam di malam hari. Di tempatku adanya bintang, planet, dan lain-lainnya. Kemudian ujar tanah, aku lebih hebat dari ikam karena aku beisi Baitullah. Baitullah yang ditawafi oleh para nabi dan rasul, yang membikin Baitullah asasnya Nabi Adam, kemudian yang membangun bangunan Baitullah adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ujar langit, nda kalah jua. Ikam beisi Baitullah, aku beisi Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur tempat tawafnya para malaikat. Ruh para nabi, para rasul, para aulia yang sudah wafat tawaf di Baitul Ma'mur. Di langit ketujuh andakannya. Jikalau digugurakan nih bapintangan lawan Ka'bah, digugurakan batu, pas gugurnya di Ka'bah, mun batu ganal, mun halus tiup angin. Mun kada percaya langit ketujuh, datangi ke sana. Ujar siapa? Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di tempatku adanya surga, di tempatku adanya arasy, adanya kursi, Lauhil Mahfuz, semuanya ada di kayah aku, ujar langit. Kemudian ujar tanah, baik, akan aku keluarkan jurus pamungkasku. Nah, jurus pamungkas ni ikam pasti kalah langit ai, jar tanah. Lalu ujar tanah, ana khairun minka, aku lebih baik dan mulia dari ikam. Karena aku bisi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahir di tanah. Nabi Muhammad berjalan di atas tanah, di atas bumi. Nabi Muhammad berdakwah di muka bumi. Mendangar di tanah ada Nabi Muhammad, langit kalah skornya 3-2. Nah. Skornya 3-2. Kemudian langit ni merasa aja kalah. Tahu ya aku ni kalah aja. Tapi kalau masih ada jalan lain, kaya apa supaya seri? Apabila seri ini lo betembak aja lagi penalti. Nang kaya siapa semalam? Argentina lawan siapa? Hah, Perancis. Betembak kaya lagi. Nah, kemudian ujar langit pada malam 27 Rajab, langit bermunajat kepada Allah, "Ya Allah, anta ta'lam, Engkau Maha mengetahui bahwa aku kalah berdebat lawan si tanah. Di tanah ada Nabi Muhammad. Ulun behiri, ya Allah. Di tanah ada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad berjalan di tanah. Tapi Nabi Muhammad kadada kayah ulun. Ulun behiri." Bulih aja behiri, nang kada bulih dengki. Kawan ni hanyar nukar mobil, hanyar nukar mobil jar, nukar Avanza, Fortuner pulang. Mun seorang kawa nukar Lexus, kada apa-apa. Amun kawa ha bersaingan kada apa, asal jangan menghalalkan segala cara. Kawan bebini dua, seorang amun kawa tiga, tambah ya lagi. Kada apa-apa. Persaingan itu. Nah, nang kada boleh dengki. Dengki itu napa? Hasad ngarannya. Kalau dalam kitab tuh hasad, dengki. Dengki ini melihat kawan itu dapat nikmat, muar hati. Muar banar unda jar. Hanyar nukar-nukar pulang. Ikam awas saja kena aku andak kipahku kena supaya miris nih toh. Nah, itu salah satu bentuk dengki di hatinya. Nah, dengki ini, ujar Imam Ghazali, masuk penyakit hasad ini ke dalam hati-hati orang nang sama gawian. Pedagang sama pedagang, git seorang kada laris, git urang laris. Bah, muar banar. Itu napa kada laris banar tuh? Kam ku andak benci supaya kada laris lagi. Nah, ya tetap. Mun nang kaya itu pang, laris banar kawan nang di sebelah nih tuh. Padahal apa, dagangan sama, sembako umpama. Mun nang kaya itu di mana yo inya mencari penglaris tuh? Pada guru siapa nang pina bagus banar? Cari pulang supaya laris kada masalah. Nang penting jangan merusak. Nah, ini urang nang sama gawian. Murid sama murid, seikung disayangi guru, seikung kada, bisa hasad jua. Tuan guru sama tuan guru bisa bahasatan jua. Aro jar nitu bahari mantan apa muridku, harusnya laris banar, aku am kada dikiau-kiau urang. Lalu ai supaya kada dikiau urang lagi, ikam jangan mangiau guru nitu, tu mantan preman bahari. Dikuya-kuya nang kada baik, guru nang bahari nang gawian nang kada baik tuh. Dikuya-kuya, niatnya apa? Supaya kada dikiau urang lagi, itu hasad. Maka hasad ini memakan akan pahala amal-amal kebaikan sebagaimana api memakan akan kayu nang karing. Kada ada lagi ibadah kita kena. Ya Allah, mana haji ulun? Ya Allah, mana umrah ulun? Ya Allah, mana puasa ulun? Kadada. Ujar Allah Ta'ala, sudah dimakan oleh hasad. Ikam dengki lawan fulan bin fulan, maka pahala ikam dibariakan lawan si fulan itu. Nah, ini hanya penyakit hasad nang ada di hati, bahaya penyakit batin ini atau penyakit hati. Kemudian, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Mengabulkan akan permintaan dan permohonan hambanya. Pada malam 27 Rajab, Allah berkata kepada para malaikat, "Eh, malaikat-malaikat, kumpul barataan. Hei, malaikat, malam ini kalian la tusabbih fi hadhil lailah." Malaikat yang bertasbih, malam ini jangan bertasbih. Malaikat yang ruku, malam ini jangan ruku. Wahai malaikat Izrail, la taqbidir ruh fi hadhil lailah. Ikam jangan mencabut urang sikung pun malam ini. Bebas kalian tugas, cuti buhan ikam malam ini. Ya, disuapin kalau mendangar malaikat cuti, 27 Rajab, malaikat cuti. Izrail betakun kepada Allah, "Ajatil qiyamah ya Rabb?" Kiamat kah sudah? Karena tugas kami ini dibebaskan malam ini, cuti. Kada, jar Tuhan. Buhanmu ni aku tugasakan untuk menyambut kedatangan kekasihku Muhammad. Malam ini kekasihku Muhammad aku israkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian aku naikkan ke atas langit. Setiap langit pertama sampai langit ketujuh, kalian sambut kedatangan Muhammad. Eh Jibril, ikam aku tugaskan untuk mengawal perjalanan Muhammad dalam Isra Mi'rajnya. Tapi sebelum mulai perjalanan Isra Mi'raj, kau masuk dulu ke dalam surga, ambil satu kendaraan, satu pesawat yang bernama Borak. Kada Citylink kada, kada Lion Air kada, Borak. Borak ini kadada, bahari ada Borak malah. Pesawat Borak ada bahari. Wah, ini kadada lagi sudah Boraknya. Nah, Borak Rasulullah aja kisahnya. Ambil seekor binatang. Borak ini satu binatang. Apa? Fauqal himar dunal bagal. Di atas, lebih tinggi daripada apa? Fauqal himar dunal bagal. Lebih tinggi daripada, tahalus pada kuda, apa? Ganal daripada keledai. Nah, ini Borak, binatang. Akhirnya Jibril masuk ke dalam surga. Fadal ya Habib. Ibu Zain, fadal. Ahlan wa sahlan. Fadal. Akhirnya Jibril masuk ke dalam surga. Kemudian dalam surga ada 40.000 ikung borak. Berapa? 40.000 ikung borak. Kulluhum yatana'amun bini'amil jannah. Borak ini berataan 40.000 ikung ini sama bentuknya, lamak-lamak, bernikmat-nikmat dengan kenikmatan surga. Jibril bingung. Ya Jibril, nang mana nang aku ambil nih? Berataan sama muhanya, betulisan nama Muhammad. Waktu itu Jibril ada meitihi borak seikung nang aneh. Apa anehnya? Nang lain lamak, nang seikung ni kurus. Nang lain ini senang gembira, nang seikung ni galau sedih. Nah, jar Jibril, masa ada urang dalam surga kurus? Lalu diparaki borak nang kurus ni oleh malaikat Jibril. Lalu ditakuni, "Ma haluka ya borak? Eh borak, kenapa ikam kurus?" Ujar borak, "Ulun ni kurus Jibril ai, garing, sakit." "Oh, sakit napang?" Biasanya kalau urang susah, urang miskin susah biasa. Urang miskin tuh kurus biasa. Ini urang sugih kurus, ada penyakit sidin tah. "Kenapa jar? Pian ni padahal duit banyak. Kenapa pian kurus?" "Aku ni di sini kada kawa makan daging. Kenapa? Darah tinggi. Nang manis-manis kada kawa jua, hiper apa sambatannya, gula darah kan itu. Kolesterol iya jua. Seberataan penyakit kolesterol, apalagi asam urat dan lain-lainnya. Nah, kada kawa ulun ni, itu pang ada penyakit." "Penyakit napang?" "Kada penyakit medis kada. Tapi ulun penyakit hati." "Hau, penyakit hati nang apang?" "Ulun ni Jibril ai penyakit kerindangan." Lawan siapa kerindangan? Lawan urang nang bangaran Muhammad. Berapa tahun sudah nyawa kerindangan Jibril, apa Borak, jar Jibril? 40.000 tahun sudah ulun kerindangan. Nang ngaran urang kerindangan tu ada lagunya ujar Guru Udin. Nang urang kerindangan lawan kurus tu lah, kurus. Lalu padahal banyak sugih, tapi kurus karena penyakit kerindangan, ada lagunya. Kucing kurus, kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Ujar Borak nih. Badanku kurus, badanku kurus bukan tamakan. Tapi apa, kerindangan dengan kerindangan dengan wujudnya Nabi. Badanku kurus, badanku kurus bukan kada makan, tapi keganangan, kerindangan dengan wujudnya Nabi. Nah, itu ujar Borak. Itu ujar Guru Udin pang lah, kada ujar ulun itu. Nah, jadi urang nang kerindangan ni pian, maka di dalam pepatah Arab, "Asy-syauq yamna'ul akla wan naum wa syurub la yutfi illa bi liqa'il mahbub." Urang penyakit syauq ini bisa menegah orang nyaman makan, kada karuan makan. Handak guring keingatan. Ujar lagu Mbak Evie Tamala jua pang. Yuk kita benyanyi lagu Evie Tamala dulu. Supaya kenangan ada gurunya hari ini benyanyi lagu Evie Tamala. Pukul terbang, ding, pukul terbang. Jangan takutan, pukul haja, aku bisa haja marasuki. Pina tegang bubuhannya ni nah pang. Yuk, lagu dangdut. Ah, pukul. Jangan takutan salah. Nah, ini belum apa, kalah sebelum bertanding nih, nih. Ku menangis, menangisku karena rindu. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Ku berduka, dukaku karena rindu. Ku merana, meranaku karena rindu. Mau makan ingat, mau tidurku ingat padamu, mau apa pun ku ingat padamu, kekasihku. Pun ada bayangan, ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Aku rindu, rindu padamu. Aku rindu, rindu padamu, ya khaira dillil anami tasama, atfan ala man dzaba fika gharama. Ya khaira dillil anami tasama, atfan ala man dzaba fika gharama. Ya khaira hadi lil anami tasama. Ya khaira hadi lil anami tasama. Hayo solawatan penuh kerinduan, hati rasa senang juga mengharukan. Tetes air mata itu tanda cinta, taubatan nasuha pasti diterima. Salli wa sallim daiman ala mada. Salli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi فيمن قد وحدا. Pina takutan tadi menapak, rasuk ai kalo. Supaya jangan tegang, ada sponsor dulu lewat-lewat. Akhirnya, ujar Jibril lawan Borak nang seikung nih, "Wahai Borak, mun nang kaitu ikam hokon lah aku tamuakan lawan urang bangaran Muhammad?" Ujar Borak, "Nitu am nang ulun harapakan. Tapi ada syaratnya." "Apa syaratnya?" "Ikam harus keluar dari surga karena Muhammad masih di alam dunia." Kira-kira nih, kira-kira, amun kita sudah di surga, disuruh keluar, hokon lah? Hokon lah? Kakanakan hokon jar. Mun kakanakan hokon, kita nang tuha hokon jua terlalu nih. Sudah nyaman hidup, hokon dah susah. Di surga tu napa handak? Sugih sudah di surga tu. Apa ujar Jibril? Apa ujar Borak? Kada papa. Ulun rela keluar dari surga asal betamu lawan Nabi Muhammad. Ada lagunya pulang. Karena cinta lautan berapi, pastikan ku renang. Juga cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Tambahi kah lagi? Ini ujar Borak, karena cinta lautan berapi kan ku renang juga. Aku rela keluar dari surga asal betamu lawan Muhammad di dalam dunia. Nah, mudahan kita nang kaya Borak jua kaini cinta. Maka akhirnya Borak ini keluar dari surga, ditamuakan lawan Nabi Muhammad. Handak dinaiki Nabi Muhammad. Begarak, yataharrak wa yattarid. Begagah, nah. Tapaknya lih Jibril. "Eh, Borak, kenapa nyawa begagah? Kada tahu kah nyawa siapa nah handak menaiki nyawa nih?" "Siapa?" jar Borak. "Muhammad." "Oh, ini kah urangnya?" Inya Borak tahu di ngaran haja. Kada tahu urangnya nang mana gerang. Nya ngalih bila tahu di ngaran nih. Jadi harus tahu, cinta itu harus tepat mengenal dengan orang yang dia cintai. Tak kenal maka tak cinta. Bohong, "I love you," tapi kada kenal. "Kam cinta lawan siapa?" jar. "Lawan Ayu Ting Ting." "Ayu Ting Tingnya patuh lawan ikam?" "Kada." Itu mau sorang aja nang patuh. Nah, sama nih itu tadi, kada pinandu inya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhirnya ini kita mengambil filosofi Borak tuh. Akhirnya Borak ini salah satu 10 ekor binatang dunia hari kiamat kena masuk surga. Buka dalam Syarah Darbir. Ada 10 ikung binatang kelak di hari kiamat masuk surga. Pertama Borak. Apa gawian Borak? Rela menjual dunia. Rela mengorbankan kenikmatan surga atau kenikmatan, anggap kenikmatan dunia untuk kekasih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan kita nang hadir di sini nah pada hari ini membuang gawian. Ya Allah, membuang gawian padahal hari ini begawi nih, hari kerja nih. Mau aja datang, rumah ditinggalakan, datang ke tempat Isra Mi'raj Rasulillah. Niatnya karena cinta kepada Nabi. Insya Allah filosofi Borak ada pada diri kita. Insya Allah. Apalagi panitia nang mengorbankan duitnya, tenaganya, waktunya pulang, pikirannya, sehingga terlaksananya peringatan Isra Mi'raj ini, insya Allah seperti filosofi Borak, dia akan dimasukkan surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, di antara 10 binatang yang masuk surga adalah anjing yang bernama Qitmir. Anjing yang bernama Qitmir. Siapa itu anjing nang bangaran Qitmir? Tahu anjing? Tahu lah anjing? Nah, anjing salah satu binatang yang apabila tersentuh dengan kulit kita atau dengan apapun, cara mensucikannya dengan dibasuh tujuh kali, salah satunya dengan air yang bercampur tanah atau dengan tanah. Nah, kawa membasuh sekali aja, tujuh kali. Tujuh kali basuh, salah satunya dengan tanah, disetru, ujar urang bahari. Anjing masuk surga. Nang apa gawian anjir? Apa gawian anjing? Berkhidmah, bahadam lawan tujuh orang soleh yang dikenal dengan Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ini orang saleh. Di kampung itu inya haja nang beriman kepada Allah tujuh ikung. Lalu keluarganya sarik. Apabila ikam kada melepas agama itu, kalian aku bunuh, kalian kami sakiti, diintimidasi, dan lain-lainnya tujuh orang saleh ini. Akhirnya hijrah dari kampungnya, keluar pada malam hari, kemudian ketemu dengan satu goa, anjing yang bernama Kitmir maumpati lawan patuanannya ini. Lalu masuk ke dalam goha. Setelah itu taguring di dalam goha. Sekalinya taguring berapa tahun? Salasami'atin sinin wazdadu tis'a. 309 tahun. Buka dalam Suratul Kahfi. Ujar nang buhannya nang sikung, nyanyak banar kita guring. Kikira guring kita ni semalaman kah setengah malam? Kira-kira semalaman pang. Jar nang sikung, seharianan kita ni guring. Kelaparan parut. Nah, ke pasar, duit bawa ke pasar. Sekali sampai di pasar, tumbur urang di pasar. Duit ini kada payu lagi. Alahan dapat-dapat daripada duit Soekarno. Duit Soekarno dicari urang banar lo ini nang, nah, itu balik. Asan membuka patakan. Dustai urang. Jangan percaya nih tuh. Nang kasih duit Soekarno mampu apa membuka patakan. Kada ada harapan. Ulun ni tuhuk didustai urang biar. Nang handak sugih buka patakan nang apakah? Patakan Karun jar. Caranya ini, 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 jar nang bubuhan tabibnya. Salahnya cari duit wara nih tuh. Ini pian harus menyediakan nih pokoknya minyak apa, manyan putih ini nang asli bujur nih. Nih, nih, ini. Bah, dustainya wara nih tuh. Kadada nang suah berhasil nih tuh. Jadi mun ada nang kaya itu jangan hokon. Jangan hokon nang kisah membuka-buka barang-barang gaib tuh dada. Kisah-kisahnya wara di sana ada barang, datangi ha. Itu keramputnya aja urang handak supaya berhasil nih. Itu nah ada nang mangkat di sana berhasil. Tuh di sana berhasil. Datangi kadada. Nang ngaran ujar. Ujar nih kada beputing biar. Nang jangan ujar tuh jangan dipakai dulu. Nah, akhirnya anjing ini tadi filosofi orang yang berkhidmah kepada tujuh orang soleh. Nah, nang kaya itu jua kita. Bahadam lawan orang soleh. Bahadam lawan tuan guru. Bahadam lawan Habib Nina pian nang umpat lawan sidin. Mau mengawani sidin. Mau membantu apa ngarannya hajat sidin. Mau kita mengganii apapun urusan sidin. Nah, insya Allah termasuk daripada filosofi anjing yang bernama Kitmir. Sampai di dalam kitab, siapa menulis nama Ashabul Kahfi? Siapa menulis nama Ashabul Kahfi dengan tulisannya bulat? Namanya tujuh. Martinus, Yinunus, Tamliha, Muksalmina, napa-napa ngarannya? Ulun ingat nang empat tu aja, nang lainnya, nang tiganya kada ingat lagi. Nang nus, nus, nus nitu ngarannya. Tulis, nulisnya bulat. Nah, bebulat. Nah, sambung sampai Salmina, Tamliha, Yunus, Martinus, sampai sini. Kemudian di tengahnya ditulis Qitmir. Qit, nah, qop, to, mim, ya, ro. Qitmir. Kemudian dari atas, Qitmir. Dua buting Qitmirnya. Apa khasiatnya? Diandak di muhara lawang. Insya Allah dijaga daripada maling. Diandak di dalam rumah, di toko dan lain-lainnya, insya Allah dijaga dari kebakaran. Diandak di ampat buncu pahumaan atau kebun, insya Allah dijaga daripada apa? Tikus, tupai, napa lagi? Bubuhan nang mangsa sawit ni napa lagi? Nah, baboy, ya jatah dijaga. Karena apabila diandak itu babi kikira melihat anjing ada mahadang. Ganal bangat, nah kada wani inya baparak. Nang menjaga kalau walet nang pina nang bamaling. Nah, andaki jua nitu di muhara nang lawang masuknya tuh. Karena banyak pian, apalagi ulun di Beritu, banyak urang nang anu jar guru ai jar, anu walet ulun hanyar dinaiki buhannya. Ayo Pak Guru, supaya nang jangan dianunya. Ayo juluan kita ka sarang walet, kita tulisakan. Tulisakan. Alhamdulillah kada lagi hilang guru ai. Nah, itu. Minta jamun kita nang menjaga malingnya harat jua. Sorang haratan lengah dimasukinya. Tuh, kawan ulun di Sangatta sana, Suku Tai Timur. Bakas panen 45 kilo, tuh nang lagi ramiannya walet. 45 kilo panen walet. Bulan depan kira-kira panennya kurang lebih 30 kilo. Handak panennya tahu banar walitnya sudah, anu buhan maling nih. Oh, ini handak parak panen nih. Sekalinya napang, handak panen bulan depannya, sekalinya habis sudah, sisa 5 kilo, kemungkinan kurang lebih 25 kilo nang dicuntan. Sebutingnya pulang, walet nang sebutingnya 5 kilo pulang dihantam buhannya. Nah, datang ulun sana, ayun kita. Mun kita menjagakan lapah, kita minta jagakan lawan anjing Kitmir aja gin sini sudah. Alhamdulillah, kada lagi bahilangan. Ini buhan pawaletan, ya kalo, ini Habib nih jua walet ini, Bib lah. Nah, ada Bib ai ngaran walet tuh, Bib ai. Kan kita pandai nang apa, empat mata, Bib lah. Ada ngaran walet tuh, mun bekiau nyaman, mun datunya tuh dikiau. Bu kesah banar ya promosi ulun nih. Amun pian tahu dikiau, "Oh, walet, mari nyawa." Datang tapi tahu ngarannya. Nih, oi, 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 kada inya mau pang. Pian nih tahu lawan ngaran ulun, Guru Iskandar kemari. Manulih ulun. Mun guru, guru, sedangkan di sini banyak guru, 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 jar. Guru nang apang? Guru siapa nang dikiau? Nah, nang kaya itu jua, datu walet tu dikiau dulu, datunya. Mun nang datunya tu datang, anak buahnya menggiring. Tahu lah pian ngarannya. Koler madahakan. Nah, Habib aja madahakan kena. Mata aja Bib lah kita. Nah, padahakan insyaallah. Ngarannya tuh ada. Kisah. Ngaran duit gin ada. Ngaran harim bebinian tuh gin ada. Mun diketek itu datangnya. Nah. Ada berataan ngaran-ngarannya nitu. Nah, dari Nur kalau nitu nah Enor jua ngarannya tuh. Bahari ulun kalau ulun handak bebinian tuh ulun paga apa anu bakar kemenyan tengah malam ajian Semar Mesem tuh panggunakan. Nah, itu bahari. Wahini kada pakaian itu gin payu sudah. Lain dahulu kada payu. Babekiau Bib ai bakar kemenyan tengah malam Jumat, hai, hai Semar Sakti Nur bihi Rasulillah. Ikam aku namai bayang-bayang Nur Muhammad. Tolong ini malam ambilkan badan si Aluh nitu nah. Anu rupa ikam sama lawan rupa aku, aku upah dengan kukus menyan. Bila inya kada mau datang ke sini, jangan bariakan guring sekidip jua pun. Jangan bariakan minum sesetik air jua pun. Jangan bariakan makan sesuap nasi pun. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Urang bahari kaya itu ha, tapi mujarab. Wahini dibacakan macam-macam ya kada apa-apa jua. Urang bahari pilungsur beranak kada ngalih-ngalih bacaannya. Sengkalang sengkaling tempurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, tujuh lurung nang sudah baluang badahulu. Nah. Tapi pang berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Handak mahan apa handak menembak hati cewek, bacaannya apa? Panahku panah Arjuna, kupanahkan ke gunung-gunung hancur, kupanahkan ke laut-laut karing, kupanahkan ke angin-angin berhenti, kupanahkan ke hatinya Aluh si nang yang namanya si Ijah, tunduk kasih sayang rindang memandang cahaya Nur Muhammad di mukaku. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hati-hati kalau salah sapa lamah bulu kana kena lawan ulun. Nah. Anu apa menyebar virus dulu. Ada mun pacang gitu ulun kada kawa bulik. Ulun hari malam ni ada acara pulang. Ulun ke Balikpapan malam ni. Nah, isuk insyaallah malam isuknya ke Samarinda malam Kamis. Malam Kamis habis acara bulik kena di Banjar malam Jumat acara. Nah, nang kaya itu aja kujuk-kujuk buhan tuan guru nih menaikakan borak nih kaya ini pang sudah. Kasihan pang bini rancak ditinggalakan Bib ai. Iya jar Habib Ismail Balgais, apa mantan wagub, gubernur Kalimantan Tengah nih. Ente nih guru ai harus ada seikung mendampingi. Handak aja Bib ai, tapi kada wani. Kada wani jua, mamanya harat lagi. Ujar bini ulun aja handak kawin, tapi tinggal tunjuk. Oh, mun pian handak kawin tinggal tunjuk aja. Mati ulun tinggal tunjuk, handak ai nunjuk. Kada nunjuk ngitu, tunjuk pian nang ditatak. Laju amun nang kaya itu kada aku. Mbak ditatak tunjuk. Nah, hati-hati jua bibinian nih. Tapi nang ulun nih kada habis pikir jua. Ujar bini nih, pian nih ulun dangar ada bebini di lain. Oh, kada jar ulun. Aku nih insyaallah laki-laki setia. Nangapa gerang arti setia tu jar? Setiap tikungan ada. Nah, hati-hati, arti mana setia nitu. Aku nih jar ulun seikung aja bini. Kada banyak-banyak, seikung aja. Sungai Tabuk seikung, di Batulicin seikung, Palangkaraya seikung, Balikpapan seikung, ampat. Kenapa jadi seikung? Kada ada nang tahunya nang baampat nih. Munnya tahu nah cakar harimau. Berarti seikung aja jua. Nah kada nyaman jua pian mun babini tuh, nang kada tahu bini tuha. Model kaya besesembunyian, kaya maling. Handak kemana jar? Handak bacaan jar. Handak ceramah ulun. Ada kisah bahari. Ini kisah bahari lah. Tuan guru ini ceramah di satu kampung. Ini misalnya kampung apa nih, Tre? Wilas. Jadi di Pudi situ, handak ceramah di Pudi jar. Sekalinya guru nih tadi, anu subuh hanyar bulik. Ujar bini anum, ujar bini tuha, bini nang ada. Pian nih susubuhan nih hanyar datang. Kenapa? Paraknya pang ke Pudi situ bulik. Anu dingai, tadi anu hujan hari di sana. Mbak di mana pian guring? Nya acara apa, ceramah di masjid. Di masjid ya aku guring. Wah, bujur-bujur jar nang bini. Bujur-bujur, banyak bujur-bujur aja bepadah mun ada bini anum. Kada bujuran nah. Haram nah ujar bahari. Haram jar apa urang bahari sumpah. Haram nah kadada. Wah, bujur-bujur. Nangapa ikam jar? Coba pian beceramin jar. Sekali beceramin nangapang? Anu BH takait dolang. Rupanya limbah nang guring wadah bini anum, kasubuhan, parak subuh hancap ai. Kada tahu BH tabuat di situ, ada BH. Nah, nangapang habar kejadian berdusta. Jadi nang ngaran apa nang ngaran nang itu dikubur lah, nang buruk tu ada keciuman bau jua akhirnya. Nah, kada kena handak anu, ada handak mati ketahuan. Angak-angak nang laki nih. Datang batiga beranak. Abah, ujar nang anak. Oh, ujar nang anak nanu siapa nih nih? Ini laki ulun ini jua. Kita bersamaan lakian. Ketahuan kalau akhirnya. Inya nang anak pasti mencari. Mencari abahnya, siapa abahnya? Abah handak meninggal, datang. Kan ketahuan jua akhirnya. Jadi lebih baik bepadah gin nang pina-pina bebini nang kada tahu nih. Kena ulun bari amalan supaya bini jinak. Tapakan borak tadi dibari dulu. Nah, jinaknya pian bila ditapakan borak tuh. Borak nang begagah tadi mbah tapak. Jibril napak, ada bacaannya. Handaklah bacaannya? Handaklah? Kenanakannya handak-handak. Ih. Handakkah bariakan? Bu, bariakan kah, Bu? Nih, ini ibu-ibu. Nah, ulun padahakan lah, nih kasana lakian bacaannya. Tapi sekali aja ulun bacakan dalam Al-Quran. Di dalam kitab Azkar Nawawi ada. Dalam kitab Azkar Nawawi. Ma yuqalu li dabbatin sa'ba. Dicatat kada boleh, mun handak marakam lakasi. Bismillahirrahmanirrahim. Afa ghaira dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilaihi yurja'un. Itu aja. Berapa membacanya? 14 kali jar guru bahari. Ini guru bahari mengisahkan. Amunnya handak supaya, nah ini ditiupakan di telinganya. Tapi meniup tadi, mbah dibacakan tiga kali aja, tapi lawan napas. Jangan lawan kegancangan bangun inya. Terbaca Habib gigi palsu. Meniup lawan napas nah. Ulun dilajari peguruan. Ikam nang ai jar sidin kena suatu saat bulik ke kampung, banyak urang minta banyu. Padahal ikam ni banyu napa urang minta. Asal jangan minta banyu guru aja, janganlah. Semalam ada pian nih bujur kada badustaan, ulun ni ceramah di wadah ibu-ibu di Banjar. Sekalinya ibu-ibu ni kenapa kah? Guru, kawa kah minta banyu pian? Oh, kada kawa jar ulun, banyu ulun dibari. Jaka minta banyu nitu tadi kan bawa banyu ni kada. Kawa kah minta banyu pian? Kada kawa jar ulun. Banyu ulun ni untuk bini ulun aja. Kecuali pian hakon jadi bini ulun, hakon ai. Salah pinta. Jadi amun handak minta banyu tu bawa banyunya, jangan minta banyu guru. Bahaya nih, ada apa aja kita, ada nang tersembunyi di situ. Bacakan itu, tiupakan. Kenapa? Lalu ikam sidin apa kah dibaca? Salawat aja kah dibaca? Cuman di sidin meniupnya lawan napas. Insya Allah lakas kabul. Mun lawan muntung kada mau. Kenapa? Rancak berdusta nih. Muntung kita rancak berdusta. Lawan anak berdusta kadang-kadang, walaupun kadang-kadang berdustanya kada berdosa. Ma, minta duit. Kada ada duit. Berdosa kalo, padahal ada aja duit. Anak menangis, wak, wak. Nak, biniam nak, hantu nak ai, hantu. Hantunya aja kada ada. Berdosa nih tuh. Belum lagi lelakian. Anu nang buhan nang laki-laki nih. Duit kenapa kada banyak jar? Anu, dingai. Oh ini anu pina ngalih sudah anu nih, maanu kada kawa, maanu sawit. Soalnya napang sih hilang ke jablay duitnya. Singgah ke jablay separuh. Nah, berdusta kalo nitu tak. Nah, maka dari itu meniupakannya lawan napas. Itu tiupakan bini-bini nang pina nang pian bini anum pang, ulun kada bini anum lagi. Lak binian ulun bari jua supaya adil. Nah, ibu-ibu lah, oh ibu-ibu. Amun laki pian babini, inya tu zolim, apa zolim? Kada adil. Apa kada adil? Tabanyak kau ada bini anum kepada orang tuha. Nang ngaran anum, han. Wadah nang anum 6 hari, wadah nang tuha sehari haja. Itu zalim ngarannya tu. Duit membari tabanyak wadah nang anum, nang tuha kada dibari, kada banyak. Nah, itu zalim nitu. Nah, ulun bari amalan. Apabila inya handak ke wadah bini anum, letoy. Bu, handak kah? Mbahnya handak wadah bini anum, letoy. Mbah ke wadah sorang, kencang. Munnya letoy kaya apa? Mbahnya bini anum nah, kaya agar-agar, kada mau hidup. Karena kuncinya ada wadah nang bini nah, dipulasnya, cet, inya. Mbahnya nya sampai ke wadah sorang, dibukanya, hidup pulang. Beremot model itu, beremot. Apa bacaannya, Bu? Nah, ulun bariakan bacaannya, lakasi, handak marakam. Ini supaya adil, babiniannya dibari, lakiannya dibari jua. Mamatiakan, tapi apabila nang wajar-wajar aja jangan dimamatii, pian. Kalau mati bujuran, pas sorang anu jua, apa? Sorang tahu umpat jua, kada kawa napang. Nah, jar Habib, tahu Habib. Jangan dibuang kuncinya, sidin. Kuncinya handak pada sorang. Nah, ini bacaannya kata mayat. Tahu ya kata mayat kalau? Tahu lah kata mayat. Dap dup dam. Dap dup dam. Malai min kulli mati ahmati. Dap dup dam. Apa bakantut tarus kalau itulah? Dap dup dam. Malai min kulli mati ahmati, innaka mayitun wa innahum mayitun, kullu nafsin dzaiqatul maut. Bacakan itu, cuman kada ulun padahakan caranya. Kada ulun padahakan caranya, koler madahakan. Kecualinya kena mun anu boleh aja telepon atau WA. Guru, ini laki ulun pina bujur menjablay. Ulun kada percaya dulu, takuni bubuhan Habib dulu. Bib, tahulah pian lawan si anu, lakinya si anu. Bujurkah lakinya tu rancak menjablay kini kini? Amunnya bujur aja ulun bari. Mun pacangan bisa nya, kadang-kadang bisa dustainya. Padahal laki bujur-bujur aja, tapi handak dimatiinya. Nya minta maaf kadang-kadang lakian nih, babinian nih, buhan lakian nih. Ini apalagi tuan guru. Nya tadi ulun ceramah di malam tadi di Jorong. Nya ada bos, bos besar. Berapa aja ulun bini sudah empat. Mantap. Mantap pian nih. Nah, jadi ulun ceramah. Eh, ibu-ibu, kadang-kadang bubuhan pian ini hokon laki berbuat dosa ketimbang laki berbuat pahala. Laki bebini tumbur. Heeh, abut tumbur sakampungan laki bebini. Limbah laki ke jablay manukar, hinip haja. Kenapa jar? Nya mun manukar tu jar bulik jua kena, amun nang bini anum bebagi aku. Padahal nang bini anum tu inya bepahala, nang bejablay tadi nang bedosa. Napa habar? Tu kebanyakan bebinian takuni ha pian. Sarik bebinian nang ulun ni bisa malih hari ni. Sarahnya ulun bulik jua hari ni ada bapak ai. Lah, amun handak, ujar ulun lawan bini nih, umanya, ikam handak lah masuk surga, bighairi hisab. Handak bangat. Nangapa amalannya? Amalannya mudah, nyaman, kada bebebacaan. Nangapang? Biniakan aku. Jadi ujar bini ulun pintar jua inya. Banyak ha pintu surga nang lain. Pintu surga nang lain banyak haja daripada nitu. Julun banyak ai pintu surga tu. Cuman pintu surga nang lain tu macet. Kalau nini jalan tol tanpa hambatan. Ujar siapa membiniakan laki masuk surga bighairi hisab. Dada nitu ulah-ulahan aja. Yang tapi percaya nitu tak. Tapi kalau menikahakan janda, nah ada dalilnya. Menikahi janda, kan kada naik-naik lagi borak kita nih lah. Kemudian kembali kita, anjing Qitmir. Nah, dijaga itu tadi. Nah, kemudian di antaranya lagi hudhud Sulaiman. Burung hudhud Nabi Sulaiman. Filosofinya apa? Hudhud Sulaiman tugasnya mengantarkan surat kepada raja bawahan, raja sekitar. Nabi Sulaiman ini kerajaannya di Masjidil Aqsa, di Palestina. Kemudian ada terdengar ujar apa burung hudhud tuh, di Yaman sana ada kerajaan yang dipimpin oleh seorang perempuan yang bernama Ratu Balqis. Nah, disuruh julung surat innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Banyak kisahnya, mau dikisahkan panjang pulang itu. Kemudian akhirnya menyampaikan surat. Ini filosofinya apa? Nah, ini para ulama, para pendakwah nang menyampaikan agama untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk dalam filosofi hudhud Sulaiman. Kemudian lagi apa? Hutu Yunus. Apa hutu Yunus? Iwak, ikan nun nang managuk Nabi Yunus, menyelamatakan Nabi Yunus. Naguk tuh kada menyakiti, menyelamatakan supaya Nabi Yunus jangan apa lamas di dasar laut waktu dilempar. Perintah Allah, ikan, taguk Nabi Yunus untuk menyelamatkan. Filosofinya apa? Filosofinya siapa, nama siapa ada di hati kita. Nang ditaguk hati kita ini siapa? Nang ada di dalam batin kita ini siapa? Dalam kitab Syarah Hikam Iqadul Himam, Ibnu Ajibah mengatakan, setiap 24 jam atau sehari semalam Allah memandang dengan pandangan khusus kepada hati hambanya. Diitihi Tuhan. Jam ini diitihi. Siapa kalau ada satu jam di hari itu, Allah lihat ada nama kekasihnya, maka dia pun akan dikasihi Allah. Sebaliknya, kalau di jam itu dilihat Allah ada di dalam hatinya orang-orang yang kafir, orang-orang yang murtad, orang-orang yang musyrik, dia idolakan, dia cintai, dia figur yang dia cintai dan dia idolakan, maka ia pun akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebaik-baik idola adalah Nabi Muhammad dan para aulia-aulia daripada umat Nabi Muhammad dan orang-orang saleh. Jadi di sini nah siapa hati kita nih? Saat ini siapa dalam apa dalam 24 jam ini ada satu jam dilihat Tuhan siapa ada di hati ini. Ada lagunya sebuah nama. Nah, lagu itu apa tuh? Baby Tamala jua lah. Ulun ni hobi lagu Baby Tamala tuh pian. Tapi ulun kada nang nama siapa, ulun untuk Rasulullah tujuannya. Nang ke mana pun ada bayanganmu, bayangan Rasulullah. Di mana pun ada bayanganmu, bayangan siapa? Rasulullah. Di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Siapa kekasihku? Habibina Muhammad. Mau makan teringat padamu, handak makan keganangan lawan Nabi. Kenapa jadi keganangan? Aku ni kada kawa makan amun kada berkat Nabi Muhammad. Aku ni tidak ada, alam semesta tidak ada jikalau tidak karena Nur Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka hati ini connect tarus lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kelima, lima aja dulu. Insya Allah limanya tahun akan datang. Yang kelima, apalagi kibas Ismail. Kambing kibas Nabi Ismail. Maksudnya apa? Kambing yang rela menggantikan Nabi Ismail tatkala handak disembelih oleh ayahnya Nabi Ibrahim. Ini nah, sudah perintah Allah. Ibrahim, sembelih anakmu. Beberapa kali mimpi. Malam dudi, perintah Allah, wahyu, sembelih anakmu. Apakah ikam lebih cinta aku atau anakmu? Karena Nabi Ibrahim berapa tahun kada bisi anak, tuha sudah. Sembelih anakmu. Apakah engkau cinta kepada aku atau anakmu? Engkau, ya Allah, aku cintai. Perintah Allah. Lalu Nabi Ibrahim tatkala mendengar perintah itu, membicarakan kepada putranya Ismail. Ya bunayya, inni ara fil manam anni adzbahuk. Eh, anakku Ismail, tadi malam aku mimpi, dan ini adalah mimpi wahyu dari Allah, bahwa dalam mimpi anni adzbahuk, bahwa aku menyembelihmu. Fanzur madza tara, apa pendapatmu? Nabi Ismail, nabi, seorang saleh, anak yang berbakti. Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minal aminin. Ya Allah, ya Abah, wahai Abah, laksanakan perintah kalau memang itu wahyu dari Allah. Percayalah, engkau mendapati anakmu ini termasuk orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, tanding sudah anak. Ujar Allah kepada Jibril, "Jibril, ambil binatang kibas, kambing kibas dalam surga, bawa untuk digantikan sembelihan Ibrahim supaya tidak penggal kepala Nabi Ismail alaihissalam." Filosofinya apa? Orang yang berani mati untuk agama. Orang yang berani mati untuk Allah. Orang yang berani mati untuk Islam. Orang yang berani mati untuk Rasulullah. Orang yang berani mati untuk Al-Quran. Orang yang berani mati untuk para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaka bahasa kita nih, umpat lawan Habib, bahadam lawan Habib. Kam handak mambunuh Habib tuh, langkahi mayatku dulu. Lawan aku dulu. Bunuh aku dulu. Nah, inilah filosofi kambing kibas yang diumpamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk daripada 10 binatang yang masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya dimulailah perjalanan. Jibril mengomando. Tatkala dikomando, Rasulullah sudah naik ke atas Borak. Kemudian Jibril membawa macam-macam rintangan yang dilewati Nabi. Panggilan kiri kanan. "Ya Muhammad, jangan kau toleh, terus berjalan." "Siapa itu?" Nabi bertanya. "Siapa itu, Jibril?" "Itu panggilan Yahudi. Itu panggilan Nasrani. Itu adalah panggilan dunia yang ingin memanggilmu. Apabila kau toleh, latahawwadat ummatuk, walatanasarat ummatuk, walakhtarat ummatuk ad-dunya alal akhirah. Kalau kau toleh, umatmu akan ikut agama Yahudi, agama Nasrani. Dan jikalau kau panggil itu panggilan wanita tua, niscaya umatmu akan memilih dunia ketimbang akhirat." Kemudian Nabi dalam perjalanan taat luar biasa kepada pemimpinnya. Ini filosofi, contoh dalam kitab Anwar Qudsiyah Syekh Abdul Syarani mengatakan, dalam perjalanan Isra Mi'raj, kenapa Rasulullah harus dibawa Jibril? Padahal Nabi Muhammad sanggup haja sampai ke Masjidil Aqsa, biar kada pakai Jibril, kada bakalan apa, Borak menyasatakan kada. Sampai naik ke atas langit Jibril, langit ketujuh, dikomando, dibawa oleh Jibril, langit ketujuh, Jibril kada sanggup umpat. Padahal Nabi lebih mulia daripada Jibril. Nabi lebih tahu daripada Jibril. Utiya ulumal awwalin wal akhirin. Diberikan ilmu para malaikat, ilmu orang yang awal, para nabi dan rasul, dan ilmu orang yang akhir komplit ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini contoh. Kita ini harus di dunia ini punya guru. Jangan kada beisi guru. Kalau kada baguru, man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Siapa kada baisi guru, gurunya adalah syaitan. Dalam ilmu apapun, ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat, ilmu ma'rifat. Kalau tidak ada guru, maka gurunya adalah syaitan. Inggih, nang kaya apa urang baguru, Rasulullah contohkan. Inggih, kada wani sidin, padahal sidin lebih tahu. Padahal sidin lebih mulia. Padahal sidin lebih alim daripada Jibril. Ini contoh. Kita lawan guru kita, inggih guru ai. Ikam kaini inggih, jangan ada rasa i'tirad di hati dengan guru kita. Hatta guru nang melajari kita dari nol. Guru nang melajari dari TK. Guru nang melajari Iqra. Kalau bahari guru nang melajari alif-alifan, melajari kaidah Baghdadiyah. Bahari di kampung napang, bahija. Alif di atas A, alif bawah I, alif dapan U, A, I, U. Alif dua di atas an, alif dua bawah in, alif dua dapan un, an, in, un. Sama aja kalau ini gen dulu. Serap aja nih tuh. Lalu mati. Ya kalau ba dua di atas ban, ba dua bawah bin, ba dua dapan bun, ban, bin, bun. Bahija bahari. Melajari guru kasihan sidin. Jangan kada dimuliakan mereka. Jasa mereka lebih besar daripada guru-guru kita yang di atas di atasnya. Tapi kadang-kadang kita meremehkan. Itu bakas guruku bahari jar, melajari aku alif-alifan bakas. Kalau sudah kata ex, bakas, mantan, ilmu yang dia ambil dari gurunya tidak ada berkah. Jangan ada kata ex, mantan, bakas, jangan ada. Kalau bakas pacar, boleh. Mantan istri, boleh. Mantan ustad, jangan. Ini kada. Seorang sekolah pondok pesantren sudah alimul allamah al-fadil. Wah, macam-macam nih. S1, S2, S3, S senior, S senior, dan lain-lainnya. Bulik ke kampung. Ke kampung nih guru nang melajari seorang di madrasah bahari. Guru nang melajari seorang alif ba ta, alif-alifan dulu. Limbah bulik ke kampung, seorang sudah tamat pesantren, alimul allamah, sudah jadi tuan guru. Harat baca kitab, harat nahu, harat mantik balaghah, sorof, masya Allah luar biasa, fikih lengkap, tasawuf harat. Datang ke kampung lawan guru kada lagi mau cium tangan. Lawan guru kada mau lagi mangiau dengan guru, besisi aja. Udin, handak mana, Din? Bungul banar murid gini nih. Kada berkah ilmunya. Orang banyak ilmu, belum tentu keberkahan ada pada dirinya. Keberkahan didapat dengan dia hormat, ta'zim kepada gurunya. Sebagaimana Imam Ali mengatakan, "Ana abdu man allamani harfan wahidan." Aku menjadi budak bagi guru yang mengajar aku satu huruf. Bayangkan. Satu huruf guruku yang mengajari kepadaku, kata Imam Ali, aku menjadi budaknya. Terserah. Mau dijualnya, silahkan. Mau dijadikannya sesuruhan, silahkan. Mau dimerdekakannya, itu silahkan. Aku menerima. Ikhlas lillahi ta'ala. Kalau seperti ini adab seorang murid kepada gurunya, insya Allah ilmu yang dia pelajari, walaupun dia tidak banyak punya ilmu, tapi insya Allah diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Li'annal adab fauqal ilmi. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Berapa banyak orang yang banyak punya ilmu, tapi tidak punya adab, tidak ada berkah. Berapa banyak orang yang kada banyak ilmunya, tapi dia beradab, berakhlak kepada gurunya, kepada muallimnya, maka dia akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini contoh. Inggih, jar Jibril. Jangan merasa kita ini lebih hebat dari guru kita. Sekalipun minta maaf, guru kita tuh kadang-kadang ilmunya lebih tinggi kita. Sidin ahli Quran haja, ahli melajari alif-alifan haja, makharijil huruf haja, makharijil huruf. Sedangkan seorang ini sidin kada tahu nahu, seorang tahu nahu. Sidin kada tahu sorof, seorang tahu sorof. Karena sidin memang spesialis Al-Quran. Melajari di kampung bahari guru Al-Quran, urang mengaji. Jangan kita remehkan mereka. Karena mereka guru yang mengajar dari nol, dari dasar, itu adalah jasanya lebih besar, pahalanya lebih besar daripada guru yang mengajar kita setelah, setelah, setelahnya. Kenapa demikian? Karena terkadang kita ini suudzon, jahat adab dengan guru kita yang mengajar kepada kita. Cium tangan jangan mau lagi. Ada pulang-pulang guru cium, nyuruh cium tangan. Padahal keguruan kita nih itu. Nah, ini supaya kita dapat berkah. Jadi ilmu tadi supaya berkah. Ulun merasakan itu. Ulun sadar. Dulu ulun ni sekolah kada kaya urang. Urang mahapal kada hapal. Suruh urang mahapal Jurumiyah kada hapal. Suruh urang mahapal apa lagi, apa, Arba'in Nawawiyah, 40 hadis, kada hapal jua. Karena ulun ni mahapal baakal-akalan. Guru ni kan sidin, peguruan ini kadang-kadang sidin kuat ibadah malam. Jadi mahapal tu mbahnya guru pina mangantuk, hanyar ulun maju, kada hapal. Mbahnya guru mangantuk, sudah guru aja, nang dihapal 10, sekalinya nang dua buting aja dihapal, sudah, dah, dustai ulun beguruan. Dan akhirnya kan sampai ini bisa kada hapal jua ai. Tapi kenapa berkah bisa seperti ini? Kenapa bisa hadis kaya kada keluar? Kadang-kadang ini hadis, ini kitab, ini yang mengarang ini. Kada tahu ulun. Keberkahan daripada guru. Jadi ulun setiap ceramah tadi pin mendangar, "Dustrukum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nauba wa ya ahlan nur." Jaka bahasa kita tuh bekiau-kiau. Guru, ahli darak, ahli batin, ahli naubah, datangi ulun nah. Ulun ni laksana anu kaset kosong. Ulun buka bluetooth atau seri it, isi iakan filenya. Jadi kalau ceramah nang kaya itu sorang kada bisi, kada mau sombong, kada mau tepak dada. Harat kalau aku di ceramah, ndak. Nang ceramah kada kita. Nang kita ceramahi, nang kita sampaikan bukan milik kita. Nang ceramah tadi, nang kita sampaikan berkat guru kita. Maulah sombong. Kalau nang sombong tuh sorang, ampun sorang. Kita. Ulun memakai anu mobil hanyar, Fortuner, Pak. Hebat kalau di kampung nih kadada pang bisi ngini. Amun ampun ulun, mun ulun minjam, maulah sombong. Oh, jurangan pun siapa? Ampun anu. Handak baagak-agak, bari supan banar ai. Nah, nang kaya itu kita tuh. Ujar guru bahari nyawa nang ai sidin nang qala Allahu Ta'ala, Allah Ta'ala tajak di situ. Qala Rasulullah, Rasulullah hakikatnya nang bapander nitu. Qala Imam Ghazali, Imam Ghazali nang bapander hakikatnya tajak di batin. Bukan ini nang bapander Imam Ghazali kada kaya itu. Nang pander ni Allah Ta'ala kada kaya itu. Ini hakikat di dalam pamakaian musyahadah kita. Nang kaya itu. Jadi ulun nang ceramah. Guru, tulungi ulun. Ulun ni bungul, ulun ni kosong, ulun ni jahil, ulun ni bodoh, ulun ni lemah. Nah, tajak sudah ai, ke mana kah, ke ulu kah, ke ilir. Handak benyanyi kah, terserah aja situ. Kada suah ulun ceramah ni pakai tema, aku kena ceramah ini, handak ini, kada suah. Cuman apabila ada urang kaya ini tek, ada toh. Kadang-kadang bisa sama, bisa kada, ke situ kena ada. Jadi ulun pantang minta maaf, pantang banar kalau ada urang ulun handak ceramah, guru, singgungakan guru lah ini, pantang banar ulun tuh. Apabila urang menyuruh menyinggung tu panitia, berarti panitia menyangui ulun. Berarti apabila panitia menyangui ulun, berarti ulun tak basyariah kena. Jar ulun lawan buhannya nang anu, kada usah pander pian. Tajak aja pian tawajuh kepada Allah, masalah apapun pian tawajuh kepada Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ini nah, ulun handak minta sampaian, insya Allah keluar aja kena. Ulun tadi bepadah, dusturukum ya ahlal darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal naubah. Insya Allah apa nang di kampung tu keluar aja. Kada usah dipadahakan. Amun dipadahakan kena ulun ada sisi basyariahnya. Bisa handak menembak si A, menembak si B. Kalau kita tidak tahu berarti kita kada ada niat menembak si A si B. Yang penting murni yang keluar itu dari apa yang ada di hati kita. Nah, ini artinya supaya kita berkah. Ini sudah ulun alami. Ulun nakal, bujur sekolah kadada nang kaya urang. Kalau urusan bakalahi, bah, oke banar. Bujur halus nang kaya ini pian. Wahini bahari manahan anu dulu nah. Wahini jangan coba-coba, luka jua ai. Kalau urusan bakalahi, bujur nang halus ini ketuju banar, dengeng tu pang telinga. Tapi, iya tadi, kalau urusan nang menuntut ilmu, dah. Ilmu kada dapat napa-napa. Tapi alhamdulillah, baca kitab kawa haja. Nang kaya urang kawa haja. Diundang urang ke mana, alhamdulillah. Ini kuliling ulun nih. Dari awal Palangkaraya, Kaltim, Kaltim, Kalteng, sudah. Ini mulai sini pulang ke Kaltim. Imbah ke Kaltim pulang bulik ke kampung dua malam, bulik pulang ke daerah sini, ke apa tuh mana namanya? Ke Sebamban. Imbah Sebamban bulik kena pulang, ke Buntok pulang bulik. Terakhir ke Buntok. Nah, sampai kena ke Muara Teweh. Semalam Puruk Cahu sudah. Nah, kulilik, kulilik, kulilik ini pang keberkahan. Padahal kita iya julun ulun ni jahil, kada bisa napa-napa. Kalau ditakuni urang ulun ni jahil, kada bisa napa-napa ilmu. Dasar kadada tahu, dasar kada pintar, dasar sekolah dulu bungul, napang. Cuma kenapa bisa kayak ini? Ya tadi, keberkahan daripada guru kita. Kemudian, Jibril sampai ke Masjidil Aqsa. Borak tadi diikat di salah satu ada tungkat atau tiang yang ada di Masjidil Aqsa. Ini satu contoh. Kita tawakal beserta dengan ikhtiar. Tawakal kepada Allah wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Tapi kita orang ahli sunnah wal jamaah ada ikhtiar. Tapi ikhtiar usaha kita tidak memberi bekas. Lah, ikhtiar dan usaha kita tidak memberi bekas. Ibarat kita, kita makan, makan, tapi keyakinan kita nasi kada mengayangi. Ini urang bertauhid. Kesimpulan urang belajar sifat 20 tuh kayak itu pemakaiannya. Nasi kada menganyangi, tapi Allah maandaki kanyang tatkala kita makan nasi. Tapi zatiah nasi kada menganyangi. Yang menganyangkan Allah. Nah, ini etikat. Kalau kita meyakini nasi nang menganyangi, berarti syirik lawan Tuhan tatkala itu. Obat kada menyembuhkan, dokter kada menyembuhkan, ke rumah sakit kada menyembuhkan. Yang menyembuhkan Allah tatkala sebab kita makan obat. Yang menyembuhkan Allah tatkala kita ke dokter. Yang menyembuhkan Allah tatkala kita berobat ke rumah sakit. Ini etikat ahli sunnah wal jamaah. Lading kada melukai. Allah yang mengandaki luka. Allah yang menghendaki luka tatkala takena lading. Ini i'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaah. Ulun sempat bahari belajar lawan guru ahli tauhid di Martapura, yaitu almarhum Guru Ramli bin Ahmad yang di Keraton. Beliau ahli tauhid, dikenal. Guru Bangil apa, memuji beliau ini ahli tauhid. Nah, sempat belajar dengan beliau kitab Kifayatul apa, Kifayatul Awam bahari. Nah, belajar kitab Bustanul Arifin pernah lawan sidin, sempat satumat. Nah, beberapa setahun lebih belajar lawan sidin. Nah, ini jadi sidin urang betauhid tuh kaya itu kesimpulannya. Karena interaksi kita makan, minum, apapun yang terjadi, kita jangan mengiktikadkan semua itu memberi bekas. Yang memberi bekas Allah, tapi dengan sebab. Nah, tak sama tadi. Diikat. Padahal jaka kada diikat, kada bukah jua. Nah, ini kita beserta ikhtiar. Ibarat kendaraan tuh dipacul kuncinya, sebelum dipacul kunci gulu kalau perlu tambah gembok. Amun hilang dasar nasib tuh. Mun kada beikhtiar pang, terserah aja jar. Amun handak hilang-hilang, nya kada-kada, coba ya andak di jalan tuh pian kada bekuncian, kada bepacul, mun kada hilang nih. Ya kalau lah. Ada apa jar? Ujar bubuhan apa dulu? Ada kriminal tuh ada kesempatan kah? Apa sambatannya? Nah, ada kesempatan, lalu ada perbuatan nang kada baik. Nah, itu ada bahari bang apa tuh semalam tuh dia di TV itu apa? Bang Napi. Nah, itu. Jadi ada kita ikhtiar, ada usaha. Ya, bahasa kita handak sugih begawi dulu. Handak alim nuntut ilmu dulu sekolah. Nah, itu usaha kita. Kemudian setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa masuk ke dalam Masjidil Aqsa lalu disuruh jadi imam. Para nabi dan rasul di belakang ikut salat. Setelah habis selesai, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri di atas batu, disediakan mi'raj atau tangga. Rasulullah hendak naik, disediakan mi'raj ke atas langit, tangga. Kemudian batu ini naik-naik, hendak umpat naik, Rasulullah naik, umpat naik. Di Masjid Aqsa itu ada batu, tapak Jibril, "Kif ya Hajar." Betahan ikam wahai batu. Lalu ada batu maawang-awang di dekat Masjidil Aqsa Palestina. Tapi wahini menurut kekawanan nang suah ke sana, diulahakan tungkatnya. Mun bahari kada betungkat di atas ini nah, gugur kada, ke atas kada. Itu sejarahnya batu nang handak umpat naik Rasulullah waktu Mi'raj, naik ke atas langit. Langit pertama sampai ke tujuh, sampai ke tujuh Jibril, naik Muhammad. Pian pang Jibril, aku kada sanggup. Ini buhan makom ikam aja. Satu-satunya makhluk Allah, kekasih Allah yang sanggup melihat zat Allah betamu Tuhan hanya ikam Muhammad. Naik Rasulullah sampai ke Sidratil Muntaha, ke Mustawa, langsung bertemu dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Tatkala bertemu zat Allah, Rasulullah membuka ke apa? Membaca tahiyat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Lalu ujar Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh." Ujar Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Allah Ta'ala menyahut, "Wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah." Malaikat yang berada di langit pertama sampai langit ketujuh mendengar dialognya Nabi Muhammad dengan Allah, lalu mereka pun bergemuruh serempak membaca, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Maka jadilah itu dialog Rasulullah dengan Allah Ta'ala menjadi salah satu bacaan rukun qauli yang wajib dibaca dalam sembahyang kita. Kemudian Rasulullah diperintahkan oleh-oleh untuk umat sembahyang 50 waktu. Sampai ke langit keenam betamu Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Napa Muhammad habar? Napa oleh-oleh ikam betamu Tuhan?" Anu Nabi Musa ai 50 waktu. "Ha, 50? Banyaknya. Umatku aja Muhammad ai dua kali aja sembahyang pagi sore itu kan banyak bolong. Apalagi umat ikam 50." Parji, bulik lawan Tuhan. Fas'alut takhfif, minta keringanan. Lalu diringanakan, dikurangi lima. Bulik pulang. Berapa? Lima. Sampai sembilan kali bulik, tinggal lima waktu. Berapa Muhammad sisanya? Lima. Banyak, minta pulang ke sana minta. Ujar Nabi Muhammad, "Supan aku Musa ai. Supan malu aku." Jaka jar kita leh, jaka sekali lagi Nabi Muhammad naik parai kita nih. Jaka ujar kita, parai kita nih jakanya Nabi Muhammad sekali lagi naik. Amun parai, kayapa kita handak betamu Tuhan? Sedangkan as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang mukmin. Kenapa Nabi Musa aja nang seikung nang minta Nabi Muhammad bulik? Nabi Musa ni ujar sidin, "Aku ni mendangar kalam Allah aja pingsan sekali aja. Wa kallamallahu Musa taklima, pingsan." Muhammad ini hebat. Kawa langsung melihat zat Allah di dunia ini, kawa dengan mata kepala. Aku ni, ujar Nabi Musa, kada melihat lawan Allah Ta'ala, melihat lawan urang nang betamu Allah Ta'ala sudah puas. Itu. Jadi sidin minta bulik, bulik, bulik nih tuh sampai sembilan kali bulik. Nah, ini satu ibrah pelajaran. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima salat 50 waktu, yang tadi 50 menjadi lima waktu. Nah, ini adalah menjadi oleh-oleh Nabi Muhammad waktu Isra Mi'raj untuk kita sebagai umat beliau. Maka dari itu, kalau kita ingin wasil sampai kepada Allah, handak berdialog dengan Allah, maka harus salat dulu. Karena as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj orang mukmin. Apabila orang mukmin salat, berarti dia mi'raj. Kalau dia mi'raj, kesimpulannya, inti daripada mi'raj, tasyhadu fiha azzatul zat, Rasulullah betamu lawan zat Allah Ta'ala. Nah, kesimpulannya, kalau kita handak betamu Allah, kena dulu. Cari jalannya dulu. Ini wahini banyak mencari ilmu nang Tuhan, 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 Tuhan tuh. Apa mencari Tuhan? Allah Ta'ala bersifat laisa kamitslihi syai'un. Nang dikenal itu siapa? Sifat Allah dulu. Siapa sifat Allah? Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad urang nang suah betamu lawan Tuhan. Mun kita handak betamu, umpati sidin, karena sidin nang tahu seikung haja. Nang tahu lawan ulun ni umpama Habib aja nih, Abah Habib Salim nih, umpama lah. Pian ni tahu di ngaran haja. Mun pian handak betamu ulun, handak tahu ulun, takuni sidin. Betamu to, tahu to pian lawan ulun. Ni pian kada tahu, nang mana urangnya, busia ulun kada bebolang. Ulun pernah di satu di Banjar situ. Waktu itu makan. Makan di warung yang terkenal di Banjar. Buhan artis makan di situ. Kemudian ulun ni waktu itu diundang oleh kawan, reunian bahari, mantan pacar mengundang. Ulang tahun. Datang ai ulun nih, tapi ulun nih, ulun bubuhan ini, bubuhan sosialita ini nih, buhan rambut habang hijau ini nih, nang mengiau nih kekawanannya. Jadi ulun nih kada pakai ini nih, betapih, anu, betapih kada, beselawar lepes, baju kaos masuk ke dalam, besepatu nang mengkilat nih tujuan, batope, kacamata hirang. Sekali sampai itu ya jua ai. Ada nang selawar nang kaini nang kawanannya. Bah, ulun ini handak dilihati dosa, kada dilihati mubajir. Pina uratnya pina hijau-hijau, putih, masya Allah. Ai, salah lah, ustad jua manusia. Kalu pang nang ngaran ustad tu kada bisi nafsu, harat pada pian bisa. Ustad juga manusia, punya rasa, punya cinta, kaitu lo, ada lagunya. Jadi minta maaf kalau ada tuan guru salah khilaf, itu jangan disalahkan. Karena sidin bisi nafsu jua. Sidin kada nabi, sidin kada malaikat. Ini jangan sampai guru melajari 10 tahun, 20 tahun, satu kesalahan nang kita melihat sidin hilang nang 10 tahun tadi. Ibarat itu apa? Anu, kemarau setahun, hujan sehari, hilang kemarau. Hati-hati, jangan kaya itu. Tuan guru bisa salah. Jangankan tuan guru, wali gin bisa salah. Ada orang betakun lawan Imam Junaid, "Ayaznil wali?" Wah Imam Junaid, apakah wali itu bisa berzina? Kiasnya, apakah wali itu bisa mencuri? Apakah wali itu pernah juga berbuat dosa? Ujar Imam Ghazali, apa, ujar Imam Junaid, kalau memang itu sudah qadarullah, Allah takdirkan, mereka bisa mencuri, mereka bisa berzina, mereka bisa berbuat maksiat, mereka bisa mabuk-mabukan, mereka bisa sabu dan lain-lainnya. Tapi apa kemuliaan mereka para aulia Allah? Mereka akan cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kalau orang pendosa, dia mau kembali kepada Allah, dia akan mendapatkan Habibullah, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah suka kepada orang yang dulunya orang ahli maksiat, lalu dia kembali kepada jalan Allah, dia bertaubat kepada Allah, dia akan dikasihi, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan bingung kena. Kalau pian kena melihat ulun kena nah haratan korokenya, jangan bingung. Guru ini jar, kalu iya jua gendengan ja cewek. Eh, biasa. Jangan suudzon dulu kalau bini. Kenapa, Bib? Ini kemanakan jar, jar bapak. Jar bapak kemanakan. Jangan dulu. Ah, ulun ini gaul jua kalau ulun ke Jakarta, pian kada nang kaini pang. Apa kita mana? Jakarta ini apa nang hiburan nang paling anu? Situ guru ai. Oke, pulang. Wah, buhannya karaoke, nyanyi ulun. Nyanyi. Mengapa dulu ku terlalu cinta? Mengapa dulu ku terlalu sayang? Kini membuatku patah hati. Teganya meninggalkan pergi, terlalu besar cintaku padanya. Lagu patah hati. Kenapa jadi patah hati? Karena pacar kawin. Nyanyi pulang lagu syuting. Ikam bagaikan pagar yang makan tanaman, sungguh kadada aku menyangka ikam kawan baikku labih dari dangsanak. Jangankan makan guring, minum kita badua. Bukankah ikam tahu Idah itu pacarku? Namun begitu tega kau ambil semuanya. Inikah balasannya akhlak kawan setia? Pagar makan tanaman, ulun obah lagu Banjar. Napang jar buhannya, mbah benyanyi dua nitu haja lagu, pengalaman pribadi. Kawan pacar kawin, nang maambil bini kawan seperjuangan. Lalu pagar makan tanaman. Nah, sampai ini bila mendangar tu sedang menangis ulun lagunya. Kenapa? Kenangan bahari lagi muda, pacaran, kawin, kaya apa rasanya? Nang patah hati itu rasanya kaya apa? Nah, orang patah hati itu kada karuan makan, kada karuan minum. Iya, nang tadi, nang borak tadi tuh. Nah, nang kaya itu jadi merasakan urang nang patah hati itu kaya apa. Sedih. Kalau melihat lagu-lagu atau nang film-film India, Mohabbatein, Kuch Kuch Hota Hai, nah itu ulun menangis tuh. Kenapa? Pengalaman pribadi bahari aku kaya itu. Nah, gara-gara gagal bercinta. Nah, itu. Jadi jangan kita, aduh guru salah biasa. Karena guru kada malaikat. Yang maksum itu para nabi, para rasul. Hatta wali itu wajib bisa salah. Wali tidak sempurna. Wali itu mahfuz. Arti mahfuz itu dijaga oleh Allah, bisa berbuat maksiat, bisa berbuat salah, tapi mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya mereka mendapatkan makom wali. Atta Batul Ghulam, seorang pembunuh, 100 orang dibunuh, lalu dia bertaubat kepada Allah, diangkat jadi wali. Awwaluhum lusus, wa akhiruhum khusus. Awalnya dulu jadi begal, awalnya dulu jadi pencuri, awalnya jadi rampok, seperti Sunan Kalijogo, perampok ulung. Tapi yang dirampok orang-orang yang batil, orang-orang yang jahat. Hartanya diambil, dibagi-bagikan kepada masyarakat. Akhirnya beliau menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk daripada salah satu daripada wali sembilan atau wali songo. Nanti itu perjalanan kita hidup di dunia ini tidak bisa kita lepas daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empat qadar Allah di setiap hari yang pasti kita lalui. Kita nih saban hari ini empat nih kada bisa lepas. Yang pertama, imma kita ini ditakdirkan Allah berbuat ibadah, berbuat taat. Allah menuntut kepada kita, di waktu kita beribadah jangan sombong. Dengan apa? Pandang ini semata-mata taufik, hidayah, anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jakanya Allah nih kada memberikan taufik hidayah, aku kada kawa beribadah nih, kada mau sombong. Dan seandainya kita ditakdirkan Allah pada saat itu berbuat maksiat, Allah tuntut kita supaya maksiat tadi tidak memberikan mudarat lawan kita, kita untuk kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah takdirkan kita dapat nikmat, kita dituntut Allah untuk mensyukuri nikmat tersebut. Kita dikenakan bala oleh Allah, dituntut oleh Allah kita bersabar daripada bala itu. Maka empat macam ini tidak lepas daripada kita setiap hari, takdir, qada, dan qadar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jam 12 lewat sudah. Sejam lewat sudah ceramah. Sadang ai kalo leh. Insya Allah kena babilakah pulang diundang Habib. Pokon haja lah jar. Pokon ulun biar jalan gini kada apa-apa jalan gini. Ulun kemarin jalan anu mobil ulun kada kawa masuk, ditinggal. Estrada maambili di daerah apa namanya, Kuala Kurun masuk Gunung Mas. Tembusan handak ka Puruk Cahu. Mobil pian guru ai tinggal. Kenapa jua ulun tinggal? Kada kawa jalan. Amun mobil pian dibawa bisa mengalihi urang. Kada kawa kemana-mana. Gantung, jalannya nang kaya sumur. Jalannya nang kaya apa nih kada apa nih. Nang kaya ulun bahari ke sini di Sungai Karuh dulu. Waktu Habib Ahmad waktu di sini mengisi di Masjid Sungai Karuh bahari tahun 2002 kalau kada salah. Kan lawas banar sudah. Tahun 2002 atau 2003 kami bersama rombongan dari Banjarmasin Basirih pakai bis waktu itu, nang ulun nih pakai apa namanya mobil anu nih apa mobil Kijang, Kijang Super. Kijang nih itu aja nih tenyalam, banyak basah baju. Kenapa calap sampai ke nih sampai ke sini, jalan ke sini bahari. Ingat ulun. Jadi jalannya guru rusak kada apa-apa. Ini tuhuk aja jalan nang kaya itu. Nang motor kalatukan takuk takuk kada apa-apa jua motornya munnya hancur hancur ai. Demi untuk dakwah kada apa-apa. Pacang beganti pulang ikam munnya hancur. Nah, mun nang kaya ini mamalan adai dulu. Nah, Jadi kada apa-apa dakwah nitu. Urang berdakwah ini kaya ini pang sudah. Kita ni nyaman dakwah dibandingkan Rasulullah berdakwah bahari. Nya ada para ustad, para kiai berdakwah bapilih-pilih. Diundang nang di kota-kota aja, nang pina didatangi. Mbah nang diundang pina sakit jalannya, parai aku jar, kada handak aku ke situ. Berarti bapilih-pilih. Nah, ini ustad ini nih kada sesuai dengan apa nang disampaikan mereka. Sebagaimana dakwah Rasulullah mengalami rintangan, ujian dan lain-lainnya. Mana kita nang bapilih-pilih, berdakwah nang pina di kota aja. Nah, berarti kita dakwah tidak sesuai menyambung dakwah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiranya sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Tapi sebelum diakhiri, mari kita membaca qasidah, Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah, dengan harapan semoga Allah memberikan husnul khatimah di waktu akhir hayat kita nanti. Mari kita bersama-sama. Mak, apa pakai terbang. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما وفاطمة، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. Allahumma, hai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami. Allahumma, hai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami. Jikalau ada salahnya kami, jikalau ada khilafnya kami, janganlah sampai Kau siksa nanti. Ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah bihusnil khatimah. Kita semua berkumpul di sini memperingati Nabi. Semua kumpul di memperingati Isra Mi'raj Nabi. Jadikan dia kekasih hati, jadikan dia idola hati, untuk mendapatkan ridho Ilahi. Ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah bihusnil khatimah. Muhammad Nabi pemimpin, utusan Allah Rabbul Alamin. Tingkatkan cinta beserta yakin kepada kita kaum muslimin. Innal habib al mustafa dzu ra'fatin wa dzu wafa, wa dzikruhu fihi syifa. إذا تمادى بالعلل وذكر فيه شفاء إذا تمادى Kita semua dalam perkumpulan memperingati satu kejadian Isra Mi'raj Nabi, kekasih Tuhan, syafaatnya lah kita harapkan. Innal habib. وذكره الشفاء إذا تمادى بالعلل وذكره الشفاء إذا تمادى بالعلل. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, sebagai ikutan orang beriman. Dialah Nabi insan pilihan, syafaatnya lah kita harapkan. بشرى لنا نلنا المنى زال الهنا وافى الهنا والدهر أنجز وله والبشر أضحى لنا. Kalaulah kita cinta padanya, cintai semua anak cucunya, dan juga semua para sahabatnya, supaya kita bisa bersamanya. بشرى لنا نلنا المنى زال الهنا وافى الهنا والدهر أنجز وله والبشر أضحى لنا. Kalaulah ada sumur di ladang, bolehlah kami menumpang mandi. Kalaulah ada umur kita panjang, insya Allah kita berjumpa lagi. بشرى لنا نلنا المنى زال الهنا وافى الهنا والدهر أنجز وله والبشر أضحى لنا. Di sini yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatian, ampun dan maaf atas kekurangan dan kekhilafan. الله الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.